Poštar Pet, divan baš je njegov svijet. Kombina krcava, do zelen dol još spava i kreće raspodjelit poštu svu. Poštar Pet, divan baš je njegov svijet. Još dok zora rudi i priroda se budi, on odlazi na prvu dostavu. U selu znaju svi taj kombi crveni, pa mu mašu kada kraj njih prolazi. Zato čuješ li na vratima da neko kuca, zvoni, to Pet je s pismima. Poštar Pet, divan baš je njegov svijet. Još dok zora rudi i priroda se budi, on pjeva svoju pjesmu veselu. On pjeva svoju pjesmu veselu. Pjeva svoju pjesmu veselu. Zeleni zec. Mama, pa zakasnit ćemo Mili. Čekaj, Jura. Gdje sam ostavila torbu? Znaš što, tata? Veljko Tomić je rekao da je Kapetan Zep najbolji film koji je ikad gledao. Znam, volio bih kad bi ga mogao vidjeti. Evo je. Hajde, Jess. Maša i Mila će nas morati čekati na željezničkoj stanici. Imamo dovoljno vremena, Jura. Hajde, ostavit ću vas dok idem na posao. Bok, Mašo! Što je bilo? Ne možemo ići u kino. Zašto ne? Dadilja nas je iznevjerila. Baš šteta. Ja ću čuvati Mihu ako hoćete. Mogu ga povesti sa sobom na posao. Hoćeš, tata? Odlično! Jesi li siguran, Pet? Ne brini, Mašo. Pa onda nema problema. Ovo je Mihina torba. Ovdje mu je hrana, a ovo je zeleni zec. Voli ga više od ičega na svijetu. Ne brini. Pazit ću na Mihu i na zelenog zeca. Slatko malo. Izgleda da ćeš biti poštar kad narasteš, Miha. Kao i striček Pet. Čuvaj svog zelenog zeca, Miha. Ne želiš ga izgubiti, zar ne? Jesi li ikad vidio veću ljubav? Hej, Miha! Danas si ti poštar. Bože, Pet, pa ti imaš pune ruke. Doista imam, Julija.
da vidi ovce, Pet. Sigurno bi to volio, Katice. Super! Ha, ha. Oprosti, Julija. Bolje da idem s njima. Hej, čekajte me. Jadni Pet. O, Miha! Ne brini, Miha. Vratit ću ti zelenog zeca. Opa! Mora biti negdje ovdje. Ha! Imam ga! O ne! Moje hlače! Evo zelenog zeca, Miha. Zaboravio sam koliko ima posla oko bebe, Jess. O, nadam se da će Miha biti dobro. Biće u redu, Mašo. Ajmo odnijeti velečasnom poštu, hoćemo, Miha? O, vidim da ti jutros neko pomaže, Pet. Da, malo je preživahan. Miha! Aj, o Bože, Jess. Oko našeg Jure nismo imali ni upola ovoliko brige. Vidim te! O, pazi, Miha! Imam te! O Bože, gdje je nestao zeleni zec? Ha, eno ga! A pustite dječicu malenu. Jutro, Aldo! Jutro, Pet. Bog, uci buci Miha. Hoće uci buci svoju tetu Doru? U redu, Miha. Ali ne možemo dugo ostati jer nitko u Zelendolu danas neće dobiti poštu. O, zdravo, Miha. O, došao si pomoći teti Dori? Smotanko. O Bože, sad ga trebam urediti. Ovako će mi trebati cijeli dan da raznesem poštu.
Pa ostavi Mihu kod mene dok ne završiš, Pet. O, Dorice, hvala ti. To bi mi baš pomoglo. Požurit ću se. Pa, Miha. Lijepo se provedi s tetom Dorom. Pa, zeleni zecu. Evo, pošta je podijeljena, Jess. Idemo pokupiti Mihu i dati mu čaja. Nadam se da se dobro proveo s Doricom. Jao, ovo je fantastično. Pitam se je li Miha dobro. Sigurna sam da se divno zabavlja. O, naš Miha. U čemu je problem, Dorice? O, Pet, o Bože. Miha je očajan od kako si otišao. Evo malo Mihici bočica mlijekaca kekeca. Sve smo probali, ali ništa ne pomaže. Čekajte! Gdje je zec? Igrao se s njim u povrtnjaku. Moramo pronaći zelenog zeca. O, ne vidim ga, Pet. Što je ono tamo? Što je ono, Jess? Ne izgleda mi baš kao mrkva. Aha, vidi što sam našao, Dorice. Zelenog zeca. Petić traži zeku peku. Hvala dragom Bogu. Dobro je konačno čuti svoje misli, Jess. Vidi, Miha, dolazi vlak. Miha! Miha! Zdravo, Miha, kako si, dragi? Bok, Miha! Tata, kapetan Zep je fantastičan! Baš mi je drago, Jura. Kako si se snašao s Mihom, Pet? Bio je dobar, Mašo. Imali smo zekač, pekač dan, zar ne, Miha? Poštar Pet, donosili nam paket, nosili pismo, razglednicu neku, pošiljku možda, pun tres, mačak džep.